Wari si mehuli man banta kerina, bapa nande turang senina, perpulungen si kelengi Tuhan, agi-agi kami Permata, dan juga anak-anak kami KKR. Kita bersyukur pada saat ini kita boleh melakukan ibadah kita perpulungen jabu-jabu dengan tema si erkemalangen man Tuhan. Orang yang takut akan Tuhan. Janah ogenta ndai Mazmur 112 ayat 1 seh 10. Janah enda ihubungken ras kai kin ertina erkemalangen. Apa arti, apa makna takut akan Tuhan? Perpulungen si kelengi Tuhan, istilah malang, erkemalangen, takut akan Tuhan, enda rusur kal si begi. Bahkan banci jadi enda rusur si belasken. Janah arak-araten perpulungen jabu-jabunta paksa enda. Tole ilayasi man banta, kai kin erti malang, erkemalangen, takut nandangi Tuhan e. Malang, erkemalangen bas bahasa Ibrani memakai kata yare, ntah pe yirah. Bas bahasa Indonesia ertina takut. Janah kata takut bas cakap Ibrani lit dua, sada yare, yirah, sada nari fakat. Yare tah pe yirah takut dalam arti positif. Sementara fakat takut dalam arti negatif. Jadi, fakat takut dalam arti negatif e, e me sesuatu yang kita takuti, sesuatu yang menakutkan kita karena bisa mendatangkan sesuatu yang negatif, sesuatu yang tidak baik, hal-hal yang mencelakakan, mengancam, membahayakan hidup kita, membuat kita menjaga diri, menjaga jarak, menjauh darinya. Contoh, adi kita orang tua, bapa nande, Mamre, Moria, teka megati kal sikataken man anak-anakta adi lawes kita umpama, "Anakku, jangan pegang cok," ninta, "jangan pegang cok listrik." Engkai? Erkiteken biar kita salah-salah kari jemakna korsleting anakta. "Jangan pegang pisau, jangan main pisau," ninta. "Jangan main api," ninta. Engkai? Erkiteken biar kita adi main-main pisau anakta tersayat kari ia. Adi main api ia tah tertutung kari ia. Bage kira-kira. Itu fakat. Sementara kata Ibrani yare, yirah, takut dalam arti positif. Engkai maka enda ikataken takut dalam arti positif? Erkiteken i bas kita ngidah, ngejapken, ngenanami kemahakuasan Dibata si mbelin. Perbahanen-perbahanenna si ajaib, si luar biasa, baik bas enggo njadiken kerina si nasa lit, ngaturken kerinana, termasuk njujuri, njayam, ngaturken kegeluhenta. Nampati nemani kita i bas perdalanen kegeluhenta. I jem sidah pe maka Dibata e Dibata si perkeleng. Allah yang penuh kasih, Allah yang baik, Allah yang benar. Dibata si tetap merancang ras nikapken si mehuli i tengah-tengah geluhta. Jadi, pengenalan Allah seperti itu membuat kita kagum, takjub. Ras e peturah rasa hormat. Mahansa kita mehamat, mehangkai, segan nandangi Dibata. Janah imahansa mesikel-kel kita, kita rindu untuk mendekatkan diri kita, mendekatkan hidup kita, reh deherna ateta lalap ras Dibata. Kap kami Banci siban contoh umpamana bagenda. Adi la niarap kapndu, katakenlah, reh Bapak Presidenta Joko Widodo ku kutanta Simpang Salanga enda umpamana. Yakin kal kami, ya, sebagai presiden, nterem kal kita enda merhat ngidahsa. Gua nge enda Pak Joko Widodo e. Banci jadi nterem kal kita merhat foto selfie ras ia. Bage me kira-kira. Jadi, enda erkiteken kekagumenta, rasa takjubta ngenen ia sebagai presidenta. Rikut mungkin deba sifatna, karakterna, kai si ilakokenna guna bangsa ras negaranta. Bage me kira-kira. Jadi, e maka nina ndai, kepeken rasa kagum, takjubta, hormatta man Dibata tidak sebatas kita mendekatkan diri, mendekatkan hidup kita kepada-Nya. Arah kai e? Arah ngoge Pustaka Si Badia, arah ibadah penembahenta man Tuhan. Gelah lebih sitandai Ia. Tapi pe e sicidahken, silakoken i bas kita ndalanken, ngelakoken, ngikutken perentah-perentahNa. Jadi, kepeken kedekatan dengan Tuhan itu tidak sebatas dekat i bas erti uga kita ertoto, uga kita rende muji Ia, uga kita beribadah kebaktin Minggu, PJJ, PR si debanna, bage pe ngoge Pustaka Si Badia. Tapi e pe iumputi i bas kita ndalanken sura-surana, ngelakoken si ngena atena. Kegeluhenta si tep-tep wari sidalani nehken sura-sura Tuhan. Em gambaren kedekatenta. E maka alu bage kari, uga Dibata e, bagem si jadi perayaken kegeluhenta, em erti erkemalangen. Jadi tidak sebatas mengenal, mengetahui siapa, bagaimana Allah itu, tetapi kita juga hidup sebagaimana Dia, melakukan sebagaimana yang Dia lakukan. Janah nina ndai, bas kita erkemalangen takut man Tuhan, ngelakoken si kataken kami ndai. Lit janji, lit padan Dibata man banta. Kai e? Maka nina, anak-anakta kalak si erkuasa i negeri, kesusurenta ipasu-pasu me pagi. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, erkuasa bukan berarti harus memiliki jabatan kedudukan yang tinggi. Sebagai orang yang hebat, lit kuasana, lang. Tapi enda menyangkut pe bagaimana kehidupan kita memberi dampak pengaruh yang baik kepada orang lain. Man sekelewetta sebagenda, adi kami memahami dekam, kedudukan jabatan itu tidak otomatis menjamin seseorang memiliki pengaruh, menjamin kuasa, lang. Tapi pengaruh si lit bas sekalak, pengaruh si mehuli si ibereken kalak man kalak si deban, itu membuat dia menjadi orang yang berkuasa. Bage ia. Jadi, pengaruh e mahanca tekam, ikutken kalak kita, begiken kalak kita. Yesus kadena pe labo lit. Kadena pe la lit, bahkan nina ingan ngamparken takalna pe labo lit. Tapi justru Yesus memiliki pengaruh. Yesus memberikan pengaruh yang luar biasa. La sada bas zamanna, tapi seh genduari ras terusna. Em kalak si erkuasa. Jenari nina ndai, isenaken maka ersinalsal terang i bas geluhna. Jadi, hal-hal si lakoken kita, bas kita enggo nandai Dibata, meteh ise gua Dibata. Em pe mahanca bas kegeluhenta, adi senaken i bas natsta enda nina, i bas ayat 4, ayat 5, bage, maka kita enda nggeluh alu bujur. Adil, perkuah, perkeleng. Melumbar pepinjamken, melumbar mere man kalak si kekurangen. Nggeluh mehuli, nggeluh mulia. Jadi, i bas kita ndalanken si kerina, i je sinalsal kemulian, sinalsal terang Dibata, terpancar teridah i tengah-tengah geluhta secara pribadi, bage pe i tengah-tengah jabunta. Ertina, iidah kalak uga Dibata e, itandai kalak uga Dibata e arah geluhta, arah tengah-tengah jabunta. Em si maksudken ersinalsal terang i bas geluhta. Jenari nina, geluhta tenang ras dame. Ayat 6, 7, 8. Engkai maka geluhta tenang ras dame? Erkiteken bas kita erkemalangen man Dibata e. I bas kita ngikutken, ndalanken, ngelakoken perentah-perentah Dibata e. I bas kita nggeluh adil, benar, bujur, perkeleng, perkuah, melumbar, si eteh, si gejap. Maka gedang-gedang wari kegeluhenta, Dibata ras kita. Dibata nampati kita. Dibata njujuri kegeluhenta, Ia sumber perlindungen, pertolongenta. E maka, ndai kataken i jenda, ayat 7, la mbiar ia ngaloken berita si la mehuli. Tekam. Ertina kesenaken i jenda, kalak si erkemalangen man Tuhan e pe, lit nge perbebenna, lit nge masalahna. Bas waktu-waktu tertentu, lit nge berita si la mehuli, berita si la bagi ukur, kejadin si la iarapken seh man banta. Tapi, i bas kinitekenta si paguh man Tuhan tek kita, bas kerina si jadi e, pasti lit rencana Tuhan si mehuli. Tinggal menunggu waktu, kapan rencana Tuhan akan Dia wujud nyatakan. E maka, uga pe berita si seh man banta, kai pe kejadin si ialaken kita, bahkan bas si pakitna sekali pe. Adi hakikat kiniteken nina, orang yang beriman itu, orang yang percaya itu merasa nyaman di dalam ketidaknyamanan, merasa pasti di dalam ketidakpastian. Sebab kai? Tek kita, Dibata ras kita. E maka, isenaken i jenda nina, ia ayat 8, la mbiar dingen la aru ateta, sabap tek kal kita, kai pe imbang-imbang, imbang-imbang e banci pinakit, masalah, pandemi bagenda kerinana. Bas kita setia ngikutken Tuhan, dalanken perentahNa, termasuk nge pemerintahta wakil Dibata tengah-tengah doni enda, ndalanken kai si tetapken pemerintahenta, enda PPKM darurat misalna. Ia dalanken protokol kesehatan 6M nina, tek kita, maka sehat mejuah-juah nge kita kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagem kita kalak si erkemalangen man Tuhan. Teridah e bas kedeherenta ras Ia, i bas ibadahta penembahenta. Bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu bagenda rupana, bas kita erkebaktin Minggu, bas kita ngelakoken PA i rumahta nari sekalak, ras e iwujud nyataken pe i bas kita ndalanken peraten Dibata, nggeluh erpalasken Kata Dibata. Tuhan nampati kita ndalanken KataNa, bujur mejuah-juah banta kerina.